Donc, azul i wid iqqaren azul. Azul fell-awen, Iqbayliyen s umata. Ama di tɣemmar n ddunit, ama di tɣemmar n la Kabylie, ama di tɣemmar n Tefriqt Ugafa. Donc, ad d-iniɣ kan azul d aḥmayan. Ad tettwalim akk d acu iḍerrun. Ad tettwalim akk fiḥel ma nɛawed-d, fiḥel ma nuɣal d les disques-nni irrayin. Alma ḍeggren-aɣ medden. Aṭran disque ma irray dayen. Acu ad tesleḍ is? Ad tceɛleḍ, ay d-iqqar kan yiwen wawal, ad ittezzi deg-s. Ad tjerrbem akk les disques, kunwi yesɛan l'âge-inu, les disques-nni 45 tours neɣ 33 tours, mi ara yerrayi, ad tesɛeddiḍ taɣect-nni Sliman Ɛazem, ḍewren-iyi tlata iqjan, ad k-yeqqar kan iqjan, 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 iqjan. Dɣa ad teɛyuḍ ad tekkseḍ. Ih, alamma tdeggreḍ akka ciṭuḥ. Ad d-ɛawed imir ḍewren-iyi tlata iqjan, seglafen fell-i, haw, haw, haw. Kul awal, yeɛni, s lmeɛna-s, kul awal s ṣṣifa-s. Bon, je vais dire une chose kan, donner quelque chose sɣur-i nekkini, yiwet teqcict d taqbaylit, Wafiya, Wafiya attan di tmurt. As-iniɣ, n'écoute pas, continue ta vocation, neɣ amek ara s-nsemmi, neɣ continue ce que tu es en train de faire. Smeḥsis ara akk Leqbayel akka igan. De toute façon, Aqbayli, u jamais icekkeṛ Aqbayli. Aqbayli ur yessin ara acekkeṛ. Ur yessin ara amek ara icekkeṛ, déjà acekkeṛ-agi s taɛrabt i yella. Yucekkar. Aqbayli yessen kan ad yesseɣli, ad yessimes i gma-s neɣ i weltma-s. D ayen i yessen. Mi bac akkenni ad imeslay fell-as ayen yelhan, ur nesɛi ara le verbe-nni ucekker, neɣ amek ara t-id-tini s trumit, donner une bonne description sur une personne, donner son avis de bien, un avis, une opinion lɛali ɣef lɛebd. Ma twalaḍ d lɛebd, xas ur yelli ara deg ubrid-ik, mi yiwen ubrid-nwen, l'objectif est le même. Neɣ le but est le même. Donc, ad d-iniɣ akk inna-ten-agi akk icambiḍen-agi, wwin-at-agi ccambiṭ-agi n Tebboune, Cengriḥa, akk les opérations-agi akk i xeddmen akk tidak n Bumedyen, Cap Sigli, a sidi, Idḥedduḥen, sliɣ belli ttawin-d sslaḥ, yerna ttɛeddayen s Fransa, c'est-à-dire am akken Fransa-agi ur tesɛi ara la douane. C'est-à-dire, ils sont en train de se moquer des gens. Maɛlic, xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Mais d ulaqrar kan ad d-ibin kullec. Awal-iw i wid isetten abelluḍ, i wid yeččan déjà xerrub, neɣ ssaramen ad t-ččen ass-agi, atan ulac-it. Awal-iw i widak akkenni yettruẓun tanalt neɣ isetten tanalt s yeḥbuben, s uyefki n tfunast, s zzit uzemmur. Awal-iw i widak akken isetten iniɣman, neɣ iḥbuben, neɣ tazzart, kul amek i sen-isemma. Awal-iw i win akken isetten lexrif, i win isetten akken tiẓurin tiberkanin, tisemmaḍin, i d-ikkes di lexla-ines. Awal-iw i win akken ixeddmen akal-is. Ass-agi, txedmem tameẓẓuɣt uḥeddad. Txedmem akk tameẓẓuɣt uḥeddad, terram iman-nwen ur tsellem ara. Tuɣalem akk d iderɣalen am akken ur tettwalim ara. A wid isetten abelluḍ, a wid yeččan axerrub. A wid irekḍen azemmur bac ad d-tuɣal zzit. Ṭaḥuna-nni n zik akken i s-neqqar, tissirt uzemmur. A widak izerɛen zik irden, a widak izerɛen zik lbecna, kul tiɣmert, ulac akal anda ur tettafeḍ ara lbecna, nneɛma. A widak i d-ittekkaren ṣṣbeḥ, ruḥen kerrzen, xeddmen akal-nsen. A widak yessaramen ayen yelhan i tmurt taqbaylit. Acu ara wen-d-iniɣ? Il est temps. Il est temps ad d-takim ciṭuḥ. D lweqt ad d-takim. Axaṭer akken walaɣ, tettwalim akk arraw-nwen msakit. Il préfère lmut n lebḥer wala lḥebs n tmurt-nni. Il préfère lmut di lebḥer, ad t-yečč lḥut, ni vu ni connu, wala ad yettmagar aǧadarmi di taddart-is, neɣ ad yettwali yemma-s kksen-as ɛeryan, neɣ weltma-s wwin-tt ɣer lḥebs. Ass-agi kunwi ay iččemɣaren n ddeɛwessu, iwumi-ken imi tessusmem? Anda tellam ay imɣaren uxeṣṣar? Anda akka tellam? Ad nẓer arraw-agi dɣa ma nwen. Xaṭer kunwi icebbi Rebbi arraw-agi mačči nwen. Kul yiwen anda t-id-tewwi tmeṭṭut-ik. Kul i d-tuqeɛ ara lmeɛna. Mi ilaq tura, ilaq d kunwi ara ttawin ar lḥebs, ad nẓer arraw-nwen ma d-kkren neɣ ala. Han kunwi tugim ad d-tekkrem ar warraw-nwen, ay iččemɣaren n ddeɛwessu. Tugim ad d-tekkrem, ad s-tiniḍ, mačči ad s-tiniḍ d ibaṭaren i tesɛam, mačči d dderya. Tettraǧuḍ mmi-k ad d-yekker. Mmi-k atan xemmen-as takmamt. Mmi-k l'avenir-is ma yekker-d iruḥ. Kečč aucun avenir ur tesɛiḍ ara. Kker-d keččini, ruḥ manifesti keččini. Kkret ay imɣaren n ddeɛwessu. Mi kran 50 sna, ay tettennḍeḍ din ar teɣmert. Akinin mmi-k wwin-t ar lḥebs, ad tettaḍseḍ, ad tferḥeḍ, ad s-tiniḍ ccah deg-s. Wissen lukan d keččini wwin ar lḥebs, mmi-k ma d-yekker neɣ ala. Bien sûr, ma d abaṭar ur t-id-tuqeɛ lmeɛna. Keččini diɣen ur d-tekkireḍ ara, teẓriḍ belli mačči d idammen-ik widak. Ṣafi akkagi, ad nuɣal ihi. Ṣafi kunwi akk a Leqbayel, arraw-agi-nwen akk i kkaten, i ttawin ar lḥebs, yes-wen akk ukelli, ay iččemɣaren ifuḥanen, d tibaṭarin akk, d ibaṭaren akk. Ay d ibaṭaren d kunwi ifkan afus. Parmi eux nekk ttekkiɣ. D acu tugadem? D acu tugadem? D acu tugadem? Aql-aken-id di tmurt telluẓem, teṛwam lḥif. Akken tettazzalem ad txemmem la chaîne ar tcekkart uyefki. Xedmet manifestation deg ubrid. Win i wen-d-nnan d ayefki nettraǧu. Mlilet akk deg yiwen umkan. Ruḥet ar stade n Iɛeẓẓugen, neɣ stade Tizi Wezzu, neɣ i Bgayet, neɣ ḍebbret iqerray-nwen. D acu akka txeddmem dagi? Ini-as aql-aɣ nettraǧu ayefki. Ma tugadem ad ken-awin ar lḥebs. Fhimeɣ ara akka acu-ten yemɣaren. Jamais ẓriɣ imɣaren am kunwi. Neɣ ḥaca mi ara yemmet wabɛaḍ kan i ken-nettwali. Mi ara yemmet yiwen, ad d-tazzlem akk. Ad terfem akk tiḍadacin-nwen. Ilahi raǧiɛun. Allahu akbar. Anɛam a ccix. Aḥin ad ɛeddin ɣer Rebbi-nwen. Asmi yedder ur tessinem ara. Ad d-tawiḍ lbaraka, ad d-tawiḍ ddin n baba-k ara d-tawiḍ. Dorénavant ulac win yemmuten, ad temḍel la mairie neɣ ǧǧet ad yettraḥ. Mačči d kunwi ay yettazzalen, mačči d lxedma-nwen akk. Amek mi d-ilul ad k-tɛerben, ad s-xedmen l'extrême-direction s taɛrabt. Mi yemmut ad k-d-ssiwlen kečč ad truḥ ad tmeḍleḍ. Ddunit kamel ad tettɛiciyeḍ, ad tɛetbeḍ fell-as. Isem ur zmireḍ ad as-tefkeḍ. Tameslayt-ik ur zmireḍ ad as-tesseɣreḍ di lakul-ik, taddart-ik. Nsel-it kan mi ara yemḍel. Ula d amḍal-nni ad d-ilal s teqbaylit, ad yemḍel s taɛrabt. Inna ilayhi raǧiɛun. Am akken yemma-s d taɛrabt, yelli-s n Bexta. Baba-s d aɛrab, d mmi-s n Bexta. Ah oui, safi d ṣṣeḥ, d ccix lǧameɛ akk iɛerbuben-agi wen-d-wwin, i d-isɛan warraw-nwen-agi. D ṣerruqi akk i d-lulen. Safi anamen tura. Amek ur k-yettɣiḍ ara lḥal ay acemɣar n ddeɛwessu? Amek 60 sna tettazzaleḍ ɣer lǧameɛ, ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad tmanifestiḍ ɣef mmi-k? Aha, aha, ad nwali ṭṭrad-nneɣ, ma ken-awin ar lḥebs. Arumark meskin Cirifi-nni, mačči d amɣar imi t-wwin ar lḥebs. Muḥend Taferka, mačči 72 sna imi t-wwin ar lḥebs. Yerna ur truḥem ara ad tḥuddem. D les jeunes ara iheddren fell-as. Kunwi akk tessusmem. Yerna d amɣar am kunwi. Ahaw kan bujit ay ttemɣaren deg yiẓẓan. Bujit kan ina ɛeddin Ṛebbi-nwen. Lmut, lmut, lmut. Meqqar ǧǧet ayen yelhan ad ken-id-ttadren warraw-nwen. Azekka lɛar baba ar iwet aǧadarmi. Lɛar baba ar d-iffeɣ. Lɛar nettzuxxu yis-wen a sidi. Acu ssiɛqa-yagi? Ad kenwi ara ad d-ikkren, ad s-tdum lferḥ, ad d-amɣar ax. D 70 sna. D les jeunes ara s-tdum lferḥ, mačči d kunwi. Win yewwḍen kan kunwi, win yewwḍen kan un certain niveau, yesɛa 70 sna, ad ikumaṣi contre Ferḥat. Am tsaɛdit-nni, am tasaɛdit-nni n yiẓẓan. I keččini a Saɛdi, taṭakiḍ taqcict, ur tsetḥiḍ ur tettneḥcameḍ, tif-ik di kullec. Nettat meqqar d tacixet, i kečč d acu txedmeḍ di ddunit-ik? Tu as fait quoi dans ta vie? D ṭṭbib keččini, ṭṭbib iderwicen, leɛmer teswaniḍ yiwen di tmurt-ik. K-semmiɣ aderwic keččini, k-semmiɣ ara ṭṭbib kečč iderwicen, kečč d aderwic. Tessawḍeḍ à ton âge, tḍergeḍ i tmurt armi teɛyiḍ, tḍergeḍ Iqbayliyen tbecceḍ-ten, panturiḍ-ten s yiẓẓan s uberriḍ. Après tura taṭakiḍ tilawin i k-yifen. Ur k-fhimeɣ ara nekkini. J'ai rien compris. Aw. Donc, a Leqbayel, ad ken-ihdu Rebbi. A wid itessen abelluḍ. A timɣarin. Ẓriɣ kunemti tesɛamt lkuraj. Iɛerken aɣrum uquran am aɣrum n temtunt. Acebbaḍ. Tiɣrifin. Lesfenǧ. Lmeqruṭ. Lexfaf. A tid yessewwayen seksu s ubiṣar neɣ s lḥemmeẓ neɣ s lpuli neɣ s sebɛa isenfaren. Suffɣemt-d akk ičemɣaren-nni-nkent. Ila ṣuḥ ad tennejmaɛem i lǧameɛ, xedmet ayen at rassemblement ɣef warraw-nwen. Rwan laẓ, rwan lḥif. Ini-as i umɣar-im, ini-as ma temmuteḍ, ad mmi ara afeɣ, mačči d kečč. Ma yemmut mmi, kečč ur k-ttafeɣ ara. Kečč tedduḍ ɣer lmut. Ur tezmireḍ ara ad tbeddeḍ ar ɣur-i. Mi mmi ad ibedd ar ɣur-i. Tesɛam-d arraw-nwen bac ass-a ad bedden ar ɣur-wen. Dinna ulac, s-tiniḍ, mmi ur t-ḥwaǧeɣ ara. Parce que ur ttɛanad ara Fransa. Fransa, xas tiniḍ-as i mmi-k ur k-ḥwaǧeɣ ara, ddewla ad k-terfed. Qwan ixxamen deg yemɣaren, yerna xir ma iɛac d mmi-s. Parce que mmi-s ad d-ikker ṣṣbeḥ d axeddam, toute la journée ulac-it deg uxxam. Ma yeǧǧa baba-s deg uxxam weḥd-s neɣ yemma-s, ad ten-id-yaf qquren. Et ils sont obligés de faire ça. Mačči am nekkni, tmurt lxedma ulac, zgam rrif uxxam, zgam teṭṭfem tiɣemmar. Ma yekcem wa ad iffeɣ wa, ma yeffeɣ wa ad yekcem wa. Aneggaru yesɛa 12 n warraw-is. Ur awen-qqareɣ. Ur qqareɣ ara i les jeunes ffɣet-d. Jerrbeɣ la jeunesse-inu, ur tt-ssineɣ ara, je la connais même pas. Leɛmer zhiɣ, leɛmer ferḥeɣ, leɛmer necraḥ. Kullec d akucmar i iruḥ. Commencez di 76, moi je suis un 58. Commencez di 76-nni kan. Ah, necfa-d ciṭuḥ akka i lgirra, asmi d-llint wallen-nneɣ. Ad derbizen lɛesker s ixxamen. Ɣas akken i meẓẓiyeɣ, mi cfiɣ-d quand même, je suis né en 58. 59, 2 ans, 3 ans, ma k-tbibb yemma-k. Ad twaliḍ lɛesker, neɣ ad tesleḍ i zzhir, win akk mazal-it deg imeẓẓuɣen-nneɣ. Après, Tino Harun. Leḥbus, aynat. Après, nufa-d 80. Après, nufa-d akka win n l'armée, aceḥfaḍ n ǧundi ǧazairi. Ɛamayen a ddin Ṛebbi. Yemma-k ad k-tt-sɛerqen. Ad k-gren ger waɛraben, u tas tura tesker. Wa k-iqqar azwawi, wa k-iqqar aqbayli, wa k-iqqar, yerna thedder s taɛrabt ur k-yeɛǧib. S ddreɛ. 78, 79, kumaṣin-aɣ ttaɛrib. Ɛerben-aɣ akk. Xedmen-d, xelqen-d complot gar-aneɣ nekkni. Cfiɣ asmi lliɣ di CEM, lǧemɛa n Sariǧina, par exemple, xelqen-aɣ-d les arabisants, les bilingues. Cwi kan, je fais partie des bilingues. Les arabisants ad ttnaɣen yid-neɣ, nekkni ad nettnaɣ yid-sen. Yerna d Leqbayel d aytmaten. Teɛmim lluɣa lɛarabiya. Yerna nefka afus. Llan ccyax msakit sɣaren les maths s trumit uɣalen s taɛrabt. S ddreɛ. Cfiɣ-asen-d aṭas. Cfiɣ, nesɛa yiwen n Ccerfa. Gma-s n winnat-nni, le médecin-nni n JSK. Mačči n JSK, n winna équipe nationale-inna n Lezzayer. Mahada-nni. Isɣar s trumit très bien les sciences. Rran-t meskin s taɛrabt, obligatoire. Maca k-stixren. Aṭas, ila Ccix Ɛmara n Buzgan. Zeɛma tili, la Rebbi lxaṭer akk taɛrabt. Ma yeẓra akk amek asik. T-irḥem Rebbi, yemmut. Llan wiyaḍ, llan wiyaḍ, ila Mifidan, ila aṭas akken akk lecyax i nesɛa. Ula d l'anglais, bɣan ad ɣ-tt-sḥefḍen s taɛrabt. Les synonymes akk, neɣ la traduction d'un mot anglais, ara ilaq ad k-t-id-ixdem s taɛrabt, s ddreɛ. Akka i sen-ttaken l'affiche-nni-nsen. How are you yuɣal كيف كنت؟ كي شراك؟ كي راك؟ Ɛawed-as ad tekker. Tin amek telliḍ xaṭi. Existi ara s teqbaylit. Bon, acu ara d-nini? Ay imɣaren, ḥuddet arraw-nwen. Ay imɣaren, ḥuddet ttjur-nwen, tizemrin-nwen. Rma akka tḥuddeḍ qbel tameṭṭut-ik, mbeɛd ad tḥuddeḍ arraw-ik. Tameṭṭut-ik ad d-kecmen ad k-ttawin, ad teṭṭfeḍ aqemmuḥ-ik. C'est normal. Eh oui. D acu trebḥeḍ kečč ad tettɣimaḍ deg uxxam? D acu trebḥeḍ? Ruḥ axir ɣer lḥebs keččini, ad qqimen warraw-ik ad bnun, ah? U yerna, je suis sûr et certain, lukan akka k-awin ɣer lḥebs, ma wwin 10 yemɣaren di taddart, je suis sûr et certain, 20 n tudrin ad d-ikkren contre. Ad kkren akk qcic meccuc. Ara ttawin ara cenɣ msakit. Condamné à mort kan akka. Aucune preuve, ulac-it, llan wid ulac akk din. Sard akka ad ẓedmen, ad awin tameṭṭut, ad awin, ad d-inin Rebbi, sɛeddaɣ-d 43 n sna di tmurt, jamais, jamais nezmer ad neǧǧ aǧadarmi ad d-ikcem ar taddart, ad aɣ-yawi tameṭṭut. Yiwwas i d-ruḥen ar wasif n lqara, ccucfen, nuker-asen lqecc-nsen, aḥeqq Rebbi ar ɛeryan i ruḥen. Ayɣer? Parce que tilawin-nneɣ, tilawin akk n taddart din i ssirident iceṭṭiḍen deg wasif. Ruḥen-d uqmen-d i Land Rover-nsen, uqmen-d i slip-nsen, ad ccucfen din ad tilawin. Wellah, ad sen-nuker di lqecc-nsen. Ar uɣalen ɛeryan ar la brigade gendarmerie. Iɛeẓẓugen. Ur ẓriɣ ara nekkini amek nekkni d lɛibad, kunwi mačči d lɛibad, neɣ amek? Anda akka tellam akk a 60 sna, 66 sna? Anda akka tberkem akk deffir ukerkur n ccix lǧameɛ toujours? Kkset iman-nwen sina, si. Lweqt-nni akk ad tṭeggirem dinna, ruḥ ad tennejmaɛem ɣef tmurt, ɣef warraw-nwen, ad thedrem, ad tnadim une solution amek ara txedmem. Walaɣ d imɣaren n taddart i yeznuzun arraw-nsen ar iǧadarmiyen. Ur jhilen ara warraw-nwen, ma yenna-ak nekk d aqbayli, ur jhil ara, ay ačč imɣaren n deɛwessu. Win i ijehlen d win akken ak-inin nekk d aɛrab. D win i yejhel. Ad tɛeggḍeḍ fell-as akin ur nekkar ara laṣel-ik kečč d aqbayli. Kis neqqareɣ nekkini. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid iḥemmlen. Juste kan un coup de gueule, yečč mɣaren. Uma nniɣ-t-id déjà une fois dans un live. Donc, alufan il est temps ay imɣaren. Il est temps. Deg wasmi d-tekkrem i lḥif. Tura, ur ilaq ara ad tqeblem lḥif i warraw-nwen. Mi d-tekkrem d lbaṭel. Ur ilaq ara ad tqeblem lbaṭel i warraw-nwen. Deg wasmi d-tekkrem d leɛtab, tura ilaq taɛkumt i warraw-nwen, ilaq ad tili fessuset. Ur ssinem ara ddunit, ilaq arraw-nwen ad tt-issinen. Ad ken-ttkellixen, azekka ad temmtem, azekka ad temmtem. Ahan tgummaḍ ad temmteḍ 10 snin-agi, ara wen-bnun leǧwameɛ, ad temmtem azekka, ad temmtem azekka, ahan tugim ad temmtem. Ahan txedmeḍ ddunit-ik, ur hedder akk ɣef lmut-agi akk. Kkes-itt akk uqerruy-ik akk. Xdem-itt am akken ur tegzisti ara. Xdem-as supprimer daxel lmux-ik. D ddunit i imelḥen, i icebḥen. Mačči d lǧenna neɣ d ǧahennama neɣ d ddin n Ṛebbi, ken-ttkellixen iɛerbuben, iṭeḥḥanen, ad setten, ad ttkeḥḥilen i tlawin-nwen. Allez, bye bye. Maca ad d-nini leɛǧeb. Teẓram akk aqemmuc-iwen amek iga.